Ā, tēnā rā koutou katoa e te iwi, ko Putawa ki te maunga, ko Ohinemataroa te awa, ko Mātaatua te waka, ko Ngāti Awa, ko Tūhoe, ko Te Arawa, ko Te Whānau-a-Whare ōku iwi, ā, ko Macy Reka ahau. Kia ora rā! Ā, tēnā tātou katoa, ko Erana Kōpū ahau, ā, ko taku koroua, ā, nō te ngutuawa o te motu, ā, Te Whānau-a-Apanui, Te Whānau-a-Hikarukutai, ā, ko taku kuia, ā, ā, nō Kōkōhīnau, ā, Te Whānau, ā, a Te Pahipoto, a Ngāti Awa. I ahu mai tēnei um, hononga pea um, uh, i tētehi kaputi, te noho ki te kaputi, um, uh, me te tino hiahia ki te whakaputa i, i tētehi pukapuka He momo rauemi, he pukapuka e hāngai ana ki te kaupapa Matariki, arā, mō te kōpae i whakaputahia i tērā tau, Ngā Mata o te Ariki i Tāwhirimātea. Kia tūhono ki ngā mahi toi, ko taku mahi waituhi, kia whakaputaria he pukapuka. Koina te kaupapa o te Kapiti. Nō reira, mai i tērā wā, i wānanga tahi māua ko May. I taua wā tonu, katahi anō mātou ka puta i, i te mate urutā. Urutā. Mm. Nō reira, he, he nui ngā, ngā āhuatanga i pā mai ki a tātou katoa o te ao. Um, te nui o mātou i noho, um, i noho ki te kāinga, i, ro, i noho uh, i roto i, i, i te āwangawanga, i te āmaimai, mm. i roto i ēnei mahi. Um, te noho tahi, uh, te, te tui, te tito waiata, uh, me ngā mahi, ngā mahi toi, um, i, i, i ora pea mātou mm. i roto i māua, uh, otirā mātou katoa i roto i te mahi i ēnei tūmomo mahi. Ka hoki atu ahau ki, ki tērā rerenga kōrero i roto i ō mātou karakia o te Hāhi Ringatū. I roto i te pouri, te māramatanga e whiti ana, ā, kīhai i mau te pouri. Koirā tētahi o ngā tino rerenga ki ahau i taua wā. I te mā, i roto mātou, ā, i te pouritanga, me kī, ko ngā pouritanga e kōrerotia nei e au, ā, well, i kite ahau i runga i a Pukamata, i nui nā tukituki, nē, nui nā taumahatanga o ā tātou whānau noho mai rā ki tāwāhi, ki Ahitereiria, mōhio tonu tātou, kāre te kāwanatanga e tiaki o mātou whānau i reira, ngarongaro haere ngā mahi, korekore haere te moni hei whāngai i ngō rātou whānau, nē. Ā, ko ā rātou whakaaro tuatahi ko te hoki ki te kāinga, engari kua aukati katoahia nā taunga rererangi, ētahi o nā rori ki te kāinga kua aukati katoahia. Māharahara, pōraruraru, he ka raru, ka taka a roto, mōku whakaaro ki a rātou. I konei, mutuhia te, te hōngi, ka tī nā, nā kuaha o te marae, Ka retai atu ki ngā tangihanga. Mōhio tonu ahau, mate he tikanga, ka ora ai he tikanga, engari i roto i te mate o te tikanga, ka mate hoki ko te tangata, nē? He wānanga nui tērā. He wānanga nui. Nei rā te wānanga. Te tito waiata, ai he momo rongo anō tērā. Āe. So ko tērā ki ahau, uh, te māramatanga i roto i te pouri. Ko nā whetū, kore, kore rawa e taea te, te, te aukati i tērā. Ko tō mahi he tiro whakarunga, ka kite koe i ngā tikanga, ka kite koe i te kāhui, te, te, te whakapapa, nē, ā, ki ō tātou mātua tīpuna, ā, ka ora tonu. Yeah. So, yeah. Kia puawai anō, um, yeah, me whakatō tērā kākano ki roto i ngā tamariki mokopuna. Kāre, uh, māua i tipu ake i roto i ēnei kōrero. But I'll be damned if my kids uh, grow up 37, eh, 36 years old, ka, ka rongo i wēnei kōrero. Ha, he momo, um, uh, he, hei, hei whāngai te kete, a mai te, te taha o te ao puoro, te taha o te ao toi, a mō ēnei kōrero kua hoki hoki mai, hei ngā kōrero Rangimātāmua, wērā kōrero tuku iho. Um, I felt like it, uh, like I felt it. As soon as I, yeah, ka rongo hau nā kōrero o Rangi, ka rongo tōku tinana. Engari kari whai wā. Engari i roto i te wā o te, te uruta, ka whai wā ki te wānanga, i te āta wānangahia au ērā, poraru ērā māharaharatanga i roto i a au. Kei hea te, te ara tika, kei hea te māramatanga. Oh, kei ngā whetū. Because we knew, hey, Matariki was around the corner. But still didn't know if we would get it done in time. So, but yeah, yeah, so. Yeah. Mō te hunga pēnei i ahau, oh, oh, lots of, of artists uh, i, i roto i te wā noho puku, um, Ahakoa ngā āhuatanga uaua e kōrerohia nei e Mace, man, it was, it was actually a really beautiful time to be a creative. You know, you, you got to noho puku and, and a whole lot of things built up. And soon as we come out of lockdown, it was boom, this is what you got. You know, so I didn't create a lot of work during lockdown, maybe like three pieces. But ka mutu ana te, te noho puku, it just boom, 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 it just came. Lots of things. So, i roto i te noho puku, you know, ka noho, ka wānanga, ko koe anake, you know, tau, ka, ka tau, yeah, mau, e, tau te mauri, i a mātou o te whānau. Wai, kite ahau i a koe i runga i te wai, e hīhika ana, e waitī wai tā tērā. Yeah. Ngā mahi, ngā mahi o te whānau Apanui, a te whānau Apanui. So, it was actually, it is actually a really, it's a, it's a great time to be a creative. There's so many opportunities. And yeah, we get to tell our stories that, that have been handed down to us. Ai, just felt like the most natural thing to do, eh, te hono te, te ao toi me te ao puoro. It's something that just happened. Yeah. And it wasn't planned or anything. There wasn't supposed to be an exhibition. He pukapuka kē. It was Yeah, i te about mea, something else. I, yeah, was, i, ināianei, kāre ngā tāngata e hoku, hoko i ngā kōpae, nē? And ko tēnei te wā tuatahi, karekau he kōpae. But anei, nei rā, something for them to take and see and touch and feel. Just in case Cyberland goes down, Spotify goes down, there's something still. It is just brought that to life. You know. Doing this is not new either. Like painting songs or it's just something, you know, all most creatives do. As a creative, we're the storytellers. You know, we can tell these stories. We become pretty powerful. Same as all our kōrero in our wharenui. Those are all our stories. You know, it's not just the whare. You know, we have our tukutuku, we have our whakairo, we have our kōwhaiwhai. They all tell our stories. It's about being able to read the story. You know, he reo tā ēnei. You know, Rehua was not supposed to happen. It was just that I cut out 10 and not 9, thinking there was 10 songs originally. He tohu tērā ki ahau, I was like, ui, Oh, nice, I thought there were me 10 titongia songs. tētahi atu waiata. Oh, e iwa noa iho. So we had a leftover piece of board. Nō reira, yeah, kōrero tahi tāua, I was like, okay, we've got to write one more song. Koina te pūtaketanga o Rehua. So there really is no... Yeah, ko ia te rongoa. E ko Matariki, ko ia te tohunga, ka hono rāua, ka puta ko te kāhui Matariki. So yeah, very important part of the piece, e hoa. So yeah, we, ka whakarongo ahau ki ngā kōrero o Rangi Mātāmua mō tēnei o tātou whetū, te whetū wheroa, e, te whetū, o te raumati, he aha ngā taonga ka puta, ko ana kōrero mai ki ahau, te wā i kake atu a Tāne nui a Rangi ki ngā rangi tūhaha i, yeah, mō ngā kete o te mātauranga, he taonga anō i tākoha mai i a Rehua ki a Tāne nui a Rangi, ko ētahi he manu, ngā manu a Rehua, te māwhitiwhiti, tātarakihi, koko, ngā rire rire, ko ērā ngā manu, ko ngā pōtiki, ko ngā momo ika, ika o te moana, te moki, inanga, hei tākoha mai, kia ngai tātou o te whenua. Yeah. So, ko tērā te waiata, ngā hononga, o Tāne nui a Rangi ki a Rehua, me ngā hononga ki ngā manu me ngā ika. Yeah. Ka rongo koe i ngā māwhitiwhiti, ngā tātarakihi, te wā o te raumati, ne? The process for me, mō ia waiata, once I had that time, it was almost like, you know, ka taka mai ētahi o ngā taonga mai ngā tīpuna, i ētahi, o ngā rangi. Ki te ahau tērā waiata te hautapu, ka mahara ana hau tērā wā ka oho mai, ka puta tērā rangi. Kai a Matariki, nāna i ao ake nei. So in each waiata there's a whakatauki, yeah, and that's what the song is built around. Yeah, just ai, te ia. Te paku noa iho engari, yeah. If you're keen, hey, you got to work for it. You got to work for these songs if you want them. Me rukuhia, me wāna. Ma pāpiri mātea, you know, he's not just going to give it up to anyone, hey, you got to earn your way to it. So, yeah, that was sort of my process. Then, yeah, tikina taku waea, rikoatahia tērā rangi. Yeah, go back into the room. It's hard. It was the hard part was getting into the room. Once I was in the room, pai noa iho. Ai. Giving yourself Mate time. recorded her, that whole album in this, she's got this tiny like, what, 2 metre by 3 metre room. That's all I had. In it. Because we couldn't go anywhere. In, in that room, it's amazing. we couldn't go anywhere. Hey, you had to have, work with the, the rauemi we had. Yeah. Ai, me huri nā tika. Ai. So my process Then it was email to you. May sent me ngā kupu, whakamārama, and the raw, what do you call them? Demos. Demos. The raw demos. So actually, she did all the hard work. Oh. Mo te mahi rangahau. All I got was, oh, yeah, choice, pai tēnā. And then my process was to put that down. But we were just having a kōrero before that. We both, at a point, I suppose, in our careers, if you want to call them, or your career, my life. Our career, our life. That, we work intuitively, which means that lots of the things that we're doing, they just come. They actually come from probably from another place. So we actually don't go, okay, I'm going to paint this. It just goes there, and then it takes you somewhere else, and it takes you somewhere else. I don't even think I'd done drawings for these. I just went straight down. At Mahi or at Toi Haukura, we call it being in the rauru. So you go into a space, you do what you need to do. But the most important thing about a rauru is that it twirls the other way and you come back, you te ao marama. So that's where all this happens. It happens in that rauru. You sit in it, you do what you need to do, and then you spiral back out and come back out. Ai tērā, rauru. He rauru. Yeah, I'm in the rauru.